Hai semua sahabat Mak Yati, apa kabar? Semoga sehat selalu dan dipermudahkan segala urusannya. Jumpa kembali hari ini dengan Mak Yati. Hari ini Mak Yati di bawah bukit mau ke kebun durian. Oke, ikuti terus liku-liku Mak Yati di dapur. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul. Oke, mari kita jalan. Jauh, jalannya jauh tuh. Semua belukar. Oke sahabat Mak Yati, inilah laluan di mana Mak Yati mau membeli durian di atas bukit. Tapi tak tahulah hari ini durian tuh ada yang jatuh atau tidak. Sebab tuan punya durian ini adalah orang Cina. Dan durian dia tuh semua sedap-sedap dulu, walaupun dia hanyalah durian kampung tapi memang durian yang sedap. Nah, ini pokok durian dia. Pokoknya tinggi-tinggi semua. Buahnya banyak, di atas tak nampak. Buahnya banyak tapi tak nampak. Tuh, dalam nampak sikit-sikit tuh. Pokoknya tinggi, cukup tinggi. Ini adalah durian kampung. Memang cukup indul. Sangat sedap. Oke, inilah laluannya menuju ke atas bukit untuk membeli durian. Tengok antinya pun tak turun lagi. Jadi kalau dia turun bolehlah beli. Ya, jadi bukanlah mudah mau mencari sesuatu yang menjadikan kita sedap di mulut dan kenyang di perut. Oke, ikuti terus liku-liku Mak Yati di dapur. Jangan lupa subscribe tahu. Itulah pokok durian tuh. Semua duriannya tinggi-tinggi pokok dia. Tengok, sana buah banyak tapi semua tinggi-tinggi, belum jatuh lagi. Kalau di sini tunggu durian jatuh baru kutik, baru dapat jual, bukan dikait-kait, bukan. Itulah cara orang Malaysia. Bukan dipanjat-panjat, bukan. Tuh duriannya banyak di atas tuh. Oke sahabat Mak Yati, inilah pokok durian yang tinggi menjulang. Ini durian kampung. Duriannya banyak tapi tak berapa nampak karena pokok terlalu tinggi. Tuh pokoknya tinggi. Tengok, tunggu nanti jatuh baru anti itu kutik, kemudian kita beli. Sahabat Mak Yati, hari ini Mak Yati akan tunjuk pokok bunga telang. Pokok bunga telang ini ada 2 jenis, 3 jenis. Ini adalah yang kuntumnya 1 lapis saja. 1 kuntum saja 1 lapis, dan ada juga yang kuntumnya berkelopak macam bunga ros. Nah, ini bunga telang ini sangat bagus tahu untuk kesehatan kita, terutamanya untuk mata, juga untuk minda. Itu bunga telang. Nah, sahabat Mak Yati, ini adalah bunga telang yang berkelopak-kelopak serupa bunga ros. Ada juga bunga telang yang berwarna putih, tapi kali ini Mak Yati tunjuk yang biru saja, yang putih Mak Yati tak dapat lagi, jadi tak boleh nak menanam lagi. Oke, satu hari nanti mudah-mudahan Mak Yati dapat yang berwarna putih. Jadi Mak Yati akan tanam. Ini sangat bagus tahu untuk tubuh badan kita. Juga sedap untuk pewarna makanan. Dia berkelopak yang ini. Buat Mak Yati, ini adalah bunga telang yang fresh, yang segar. Mak Yati petik tadi 7 kuntum untuk dijadikan teh. Jadi sebelum dipetik masuk jadi teh, Mak Yati cuci bersih. Kemudian petik dia punya kelopak saja, masukkan dalam cawan ataupun gelas, lalu diseduh dengan air yang baru mendidih. Oke, sekarang Mak Yati akan seduh bunga telang ini dengan air yang baru mendidih. Nah, oke, kemudian biarkan dalam 10 menit bagi dia sejuk dan luntur warnanya, baru kita minum. Insya Allah mata kita akan jadi terang dan kita tak mudah lupa. Karena bunga telang ini boleh mengatasi amnesia.
Hai semua sahabat Mak Yati, jumpa kembali hari ini di dapur Mak Yati. Hari ini Mak Yati mau masak ikan bakar kari. Bahan-bahan yang digunakan adalah ikan apapun boleh. Kemudian 1 sudu makan serbuk kari, Mak Yati gunakan serbuk kari babas, lulut babas. Dan tambahkan 1 sudu teh garam, lumur dalam ikan. Kemudian perutnya disumbat dengan daun kari. Daun kari ini Mak Yati guna dalam 5 batang ataupun 5 tangkai. 5 pelepah lah, 5 pelepah daun kari macam ini, 5 ataupun 4 masuk dalam perut ikan. Ini ikan dilumur dulu dengan serbuk kari ini dan garam. Nah, setelah itu dibakar ataupun dipanggang pun boleh. Ini adalah bahan-bahan untuk ikannya. Oke sahabat Mak Yati, ini Mak Yati sudah siap lumur ikan dengan rempah kari dan garam. Kemudian dalam perutnya Mak Yati sumbat dengan daun kari supaya bau wangi dan memikat selera. Setelah itu Mak Yati panaskan pemanggang karena tak ada bara api, jadi Mak Yati gunakan dapur gas untuk membakar. Oke, kita susun ikan ini di atas daun pisang supaya baunya sedap dan tak mudah terbakar. Bismillah. Kalau yang ada tungku api nih, tungku kayu, banyak sedap nih. Oke, kemudian kita tutup kembali dengan daun pisang. Lalu kita bakar ataupun kita panggang sampai dia masak. Oke sahabat Mak Yati, sekarang ikan ini Mak Yati bakar. Mak Yati tutup dengan daun pisang, bawah daun pisang, atas pun daun pisang. Kemudian dipanggang saja karena tak ada arang. Inilah rupa ikan yang dipanggang 5 menit. Kemudian Mak Yati akan kali, nanti akan dibalik dalam 5 menit juga yang atas nih supaya dimasak betul-betul masak. Oke sahabat Mak Yati, ini adalah bahan-bahan untuk yang dijadikan sambal. Bahan utama adalah bawang merah kecil 5 biji dan bawang putih 3 biji tumbuk kasar. Kemudian karena Mak Yati suka makan pedas, jadi tambahkan cabai melaka ataupun cabai rawit dalam 25 biji tumbuk. Daun kari jangan lupa masukkan juga dalam 5 pelepah. Limau nipis untuk jadikan asamnya 1 biji, dan buah tomato nih Mak Yati guna 2 biji yang sudah masak, potong-potong. Jangan lupa masukkan serbuk kari lulut babas 2 sudu makan. Ini nanti Mak Yati akan larutkan dulu dengan air. Jadi mula-mula Mak Yati akan tumis dulu bawang merah, bawang putih, kemudian serbuk kari, lalu diikuti dengan rempah-rempah yang lain. Jangan lupa masukkan Maggi cukup rasa dan garam. Kalau yang suka manis boleh tambahkan gula. Oke, inilah bahan-bahan untuk sambal kari. Sekarang Mak Yati sedang membakar ikan. Mari kita tengok ikan yang dibakar macam mana. Oke sahabat Mak Yati, nampaknya ikan ini udah masak. Sekejap lagi Mak Yati akan angkat. Tak mau sampai hitam-hitam, nanti rasanya tak sedap. Tuh. Jadi Mak Yati akan angkat ikan ini, kemudian Mak Yati akan menumis sambal karinya. Oke sahabat Mak Yati, sekarang tiba masanya Mak Yati akan menumis sambal kari, yaitu ataupun membuat sambal kari. Mula-mula Mak Yati masukkan dalam periuk 5 sudu makan minyak, lalu masukkan bawang merah, bawang putih yang sudah ditumbuk kasar, tumis sampai bau harum. Kemudian masukkan 2 sudu makan serbuk kari yang sudah dilarutkan dengan air. Nih masuk,
tumis-tumis, gaul-gaul sembati, biarkan dia mendidih. Setelah nanti mendidih baru masukkan cabai melaka dan daun kari. Nampaknya rempah ini sudah mau mengering dan baunya pun udah wangi. Jadi Mak Yati masukkan daun kari dan cabai melaka. Oke, gaul sembati ataupun kacau-kacau rata, biarkan mereka masak. Wangi. Kemudian Mak Yati masukkan pula tomato yang sudah dipotong. Biarkan tomato ini larut dan kuahnya jadi pekat-pekat, baru masukkan garam dan Maggi cukup rasa, juga air limau nipis. Jadi rasanya masam-masam seger. Wanginya wangi daun kari dan rempah kari. Buat Mak Yati, nampaknya ini udah pecah minyak, menandakan bahwa sambal ini sudah masak. Jadi Mak Yati akan masukkan perahan air limau nipis sebiji. Kalau tak ada limau nipis boleh gunakan limau kasturi. Bismillah, masuk dalam, gaul sembati. Kemudian Mak Yati akan masukkan 1 sudut teh garam dan 1 sudut teh Maggi cukup rasa. Oke, karena Mak Yati tak menggunakan gula, jadi cukuplah macam ini. Tapi kalau yang suka makan gula boleh tambahkan gula. Sudah siap, mari kita sajikan menu Mak Yati hari ini. Ikan bakar kari resep Mak Yati. Inilah hasilnya sahabatku, ikan bakar kari resep Mak Yati. Terima kasih karena sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe channel Yati Ajrul supaya tidak ketinggalan menu-menu baru dari Mak Yati. Selamat mencoba.